τα λόγια. Τόπελ πίτσεψ. Παρόλο. Δεν είναι πόμος. Λάει η γράση. Δεν είναι σε. Πάνω. Αιτά. Κόλμας πόμος. Κύλια. Ριν πίσεψ. Πάνω. Τρίτσεψ. Παρό. Δίες πώς. Σε ήθε. Παρό να μην βέρθω. Λάει λίγος. Παρό. Try.
Aitäh. Veel pool pööret vasakule, vaated selja taga. Aitäh. Ümber pöörd. Võistlejad, palun astume kõik mõned sammud tagasi. Et teha ruumi nendele, kes keda välja kutsutakse. Ja palve meie muusika mehele, kui on võimalik, siis võiks. Ja võib-olla pisut vasakule sinna poole ja niimoodi, et me saaksime lava keskel täpselt. Kohtunikud on isegi natuke lava keskel paremini, nii et te võite tulla ka siia poole. Tähelepanu. Esimene poos. Topel biceps, palun. Teine koos lailihas ees. Palun. Aitäh. Kolmas koos külje. Rind biceps. Palun. Aitäh. Neljas. Üljas. Tritses. Palun. Viies koos, selg. Selg. Lailihas. Palun. Selg, topel, biceps. Palun. Aitäh. Ümber pöörd. Seitsmes koos. Hõpp, jalad. Palun. Aitäh. Ja viimane koos. Trapets. Palun. Aitäh. Kohtunik number
Topel, biiseps, palun.
K? Jalo. Palo. Aitäh. Ja viimane koos. Rapet. Palo. Number 5 ei soovi kõiki poose, vaid pange tähele. Esimene poos küljed, ring, biceps. Küljed, ring, biceps. Palun. Aitäh. Küljed. Triceps. Palun. Aitäh. Kolmas. Poos. Kõh. Jala. Palun, kõht jalg. Tähelepanu. Palun. Aitäh. Kohtunik number 1. Teine pool. Lai vilas. Palun. Aitäh. Kolmas pool, küljel. Ring, biceps. Neljas poos, küljed, triceps. Palun. Aitäh. Viies poos, selg. Lai lihas, palun. Aitäh. Topel, biceps. Palun. Aitäh. Ümber pöörd. Kõh. Jalad. Aga palun võiste, et sammukene tagasi. Siis on valgus parem. Kõh. Jalad. Palun. Aitäh. Ja. Palun.
kohtunik number 1 on soove midagi veel panna. See on siis praegu konkurss parimale kõhule. Näidake oma jalga nii nagu te suudate.